Buenos días, buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo están, hermosas damas? ¿Cómo la están pasando en este día? Espero que muy, muy bien. En esta ocasión quiero compartirles con ustedes unas ideas muy útiles para poder combinar un pantalón palazo. Sabemos que este pantalón está de moda ya hace bastante tiempo y la verdad es que es un pantalón muy favorecedor para todos los tipos de cuerpos. ¿Por qué decimos esto? Principalmente en lo que se trata en el tema de las piernas. Por ejemplo, el pantalón palazo no deja ver los defectos, digamos, que tenemos en las piernas. Hay mujeres que tienen las piernas demasiado finas y hay otras que tienen los muslos un poco gorditos. Entonces, este pantalón oculta todo eso. Y la verdad es que para mí es un pantalón realmente elegante, el pantalón palazo. Es más elegante que, por ejemplo, los pantalones pitillo, los pantalones muy ajustados, que son ajustados en toda la pierna. Pero bueno, volviendo al pantalón palazo, me parece que es un pantalón muy elegante. Es más, incluso se utiliza para outfits totalmente formales por su elegancia. Pero hay que tener en cuenta una cosa: el pantalón palazo, al tener mucho volumen, va a generar que nos veamos un poco más cortas de cuerpo. Entonces, en este caso, no se debería llevar con zapatos bajos o muy bajos. En todo caso, con un taco que sea al menos de 4 centímetros. ¿Por qué? Porque el pantalón palazo te va a hacer ver mucho más baja, como te digo, por el volumen que tiene. Entonces, en este caso, vas a tener que sacrificar la comodidad y anteponer la elegancia. Por supuesto, verte más estilizada. Así que considera llevar tus pantalones palazos con zapatos de tacón alto. Pueden ser, depende del modelo del pantalón, puedes utilizar estiletos, sandalias con taco fino, taco de aguja. También, por ejemplo, si es un pantalón palazo de verano, lo puedes utilizar con una sandalia de tacón de cuña, que se va a ver muy, muy elegante. Así que por lo pronto aquí te dejo diferentes combinaciones con pantalón palazo. Solo recuerda llevar tu pantalón palazo con un zapato de tacón alto, porque si lo utilizas con zapatos de tacón bajo o plano, se van a ver muy feos y te vas a ver muy corta de cuerpo y por lo tanto baja de estatura.